we dey throway salute for wuna this afternoon. Strong number today na say wetin for corner side, for that side for Kiosi. Wusai Kiosi dey? Na for borderline between Cameroon and Equatorial Guinea, Cameroon and Gabon. Yes, na the two country dem for CEMAC sub-region wey Cameroon get border with dem for that side for Kiosi for South Region for country. Wetin dey happen for Kiosi? We hear say so so Cameroonian dem, dem don take gun shoot dem. Na soldier people dem for that side for Obiang Nguema yi country. Obiang Nguema na yi wey be president for Equatorial Guinea. Na yi send the langboy dem say make dem take gun shoot Cameroon people. We no sabi, but talk wey e dey enter we tori na say wetin, palava for land wey dem dey fight for that side. Equatorial Guinea say na dem get the land. Cameroon people for that side for South Region say na dem get the land. So so gun for Equatorial Guinea, gunman enter Cameroon people their skin for that side for South Region inside country. We go dey that so on top that matter. We go begin dey come back for dey that so inside tori. Yeah, but today inside tori, country people, thing dem wey we go begin dey knack am, wuna don that so dey get the tori say wetin don dey happen for Kumba. Kumba that so dey hot na hot sef for side for Meme Division. Even out of Kumba, e dey hot na hot. People dey see die na die. Some pa wey na physics teacher, e wake up, e no see e papa. That mean say e pikin and e family today. No be say dem don disappear, na the pa sef e die na die. Wetin happen? Gun people dem shoot yi. So so Nigeria woman comot now so say wan enter na inside side for Nigeria. Dem hold yi for that side for Mayemeng. Gun e enter for yi skin. So so palava for suffer pikin dem, pikin dem die. Sabi say yesterday we begin dey show wuna how wey some woman inside Douala e don take some pikin suffer yi sotey big big wound e dey for yi skin. We go begin dey tori wuna that tori so now so because development, as how we dey talk so, other tori e don enter on top that tori. And inside Bepanda, some woman too e do bad for some other pikin, but that pikin e no get luck, e die na die. So so some pikin for Makepe Misoke for that side for Douala 5 subdivision, dem chop yi soya sotey chop yi soya. E be na 16 year ngondere boy dem wey dey sell clothes, na dem do yi lie lie top, chop yi soya for nothing. We go start with one wey we dey call am say big people dem talk, as how wey wuna countryman dey put am for here. Big people dem talk today na say wetin, if stick e no rotten, mushroom e no go that so comot for dey. That mean say wetin, if stick e no rotten, mushroom e no fit comot for dey. Yes, na so our oga inside Yaoundé side give we the strong number. E say wetin, if stick e no rotten, mushroom e no fit comot for dey. Wuna sabi mushroom well well. Wuna wey wuna don grow for that side for Ekona, Mile 16, for Buea, one dem wey dey grow for Kumba and one dem wey dey grow for Nkwendem inside Bamenda, wuna sabi wetin be mushroom. Yes, na that one wey we dey call am say kukumbiako. If stick e no rotten, mushroom or kukumbiako e no fit comot for dey. Inside tori today, one time, one time, make we dey knack tori, weekend edition. We dey start na with cry, we start na with the pa wey wuna dey see so. The pa so e don dey teach for plenty school dem inside Southwest and for Kumba. Wetin dey happen? The pa wey wuna dey see so na teacher, na teacher for physics. How wuna dey see so, na last time wey family too that so get for just dey see na yi picture so. The pa so, gun e enter for yi skin so so for yi house inside Kumba, Kumba for Meme Division inside Southwest. Dem say wetin, na gunmen dem enter yi house, shoot pa na shoot am one time. Pa sef e no be get lucky, e die na die. Pa so so e get big big family with yi woman and about yi three pikin dem, but also dem no go see their papa again. Why dem shoot papa? Tori never gree enter our ear why dem shoot the papa. Whether dem take something for their house, lie lie to lie lie, as how talk man and our eye man or waka man, our tori man for that side for Kumba, e begin dey tori we. But wuna sabi say wetin, the pa so be na physics teacher. E don teach for plenty different school dem inside Kumba. That happen, e happen na for the night wey we wan dey comot today so, wey the people dem enter for yi house for that side, shoot pa, leave family member dem. So so palava for cry, still for Kumba, na cry dey. Wuna see the pikin so, e no go see yi mami again. The pikin so, different man hold yi. how wey blood e dey for yi skin so, na blood for yi mami e dey for yi skin so. Na motor this wey that pikin with yi mami and other people dem, dem be dey inside the motor. We hear say wetin, the motor, how wuna dey see the glass for that side, e no dey shine. E be get na dark glass. Dem carry the mami, na fine ngondere that, Emmanuela. E get that Nigerian name Onyinyechi Techi. Oh yes, that name over hard. If e remain, I for read am, but wuna sabi say wetin, na name dem wey wuna sabi watch Nigerian film well well, wuna go know that name dem. The English one na Emmanuela. The mami comot inside Douala, e begin dey waka go in Nigeria. Dem say e comot for that side for Enugu State for Nigeria. Bad luck dey dey with yi motor. Gun people dem block their motor for that side for Mayeme. Mayeme na that so for Meme Division. Sabi Mayeme well well. Wey we don dey for that side, wuna sabi Mayeme with the big hospital, wasapito wey dey for that side. Dem hold dem one time, one time, dem open fire, shoot am. Whether dem shoot other people dem wey dem be dey inside the motor, the tori don dey enter we na enter. Our tori man dey still gather plenty other tori for begin dey give we. Wuna sabi say wetin, thing wey dey happen, wey thing dey happen, na for Equinoxe wey we dey hear thing first first. Na why that wey we bring am. Na ngondere fine, yi own kombi dem, yi family people dem wey dem dey inside Douala, dem sabi yi well well because say e be dey stay with yi family for here. Na one of yi pikin dem that, na the two pikin dem shoot mami kill am. The two pikin dem dey so, dem no go grow see their mami again. Who dem shoot yi, dem never gree know the people dem exactly, but dem talk say wetin, na people dem wey dey hold gun inside that side for Mayeme. Tori na say wetin, we don dey get am with our tori man wey dey for that side for Kumba. How wey e dey waka go outside, e go dey give we tori and we go dey bring am for here that so tomorrow, even for Pidgin TV debate. But na thing that dey happen. We sef we don talk with Nigerian Union president for that side for Kumba. Sabi say wetin, the thing e happen na for yi own place. E don tori we thing wey e don do. E say e call Nigeria people dem inside Douala and too the one dem inside Naija. And na one of the pikin dem that. Naija people dem comot, Kumba people dem, Mayeme people dem, dem comot, dem go for that side. But the woman, dem dey bring yi die body back inside Douala, according to tori wey dey enter we. We leave that tori, we go dey go na go still inside Kumba. Palava dirty for Kumba, wuna see am so, na that so yesterday wey dem be dey move move the dirty. Sabi say wetin, Thursday for Kumba like for Douala, e never be na clean up. Sef so na joke comot, motor dey pass, wuna stop motor, wuna go carry dirty, na yi that stand dey park. People dey carry dirty, DO sef e dey talk people dem for work, e no even give dem glove. See that boy, that boy dey carry dirty, na that so with yi hand so. DO dey for corner, e dey shout say wetin, carry, put am for this side. Na DO that talk say wetin, the palava for keep Kumba clean, yi sef sef e go go do am, but yi sef sef e go go for field, go take yi eye chop Christmas. That mean say wetin, thing wey we see am, DO stand dey give commander with people, but sef for how wey we don dey see images dem for that side, DO wey wuna dey see na oga for Kumba 1 wey dey call yi say Oga Ali Sanugu. Yi sef e no be hold spade, but e begin hold stand for road. Motor dey pass, machine dey pass, all man get for stop go carry yi own dirty. E dey talk for the okada people dem inside Kumba say wetin, wuna get for make am make all side e clean, because say wetin, na wuna side that wey wuna dey take get chop for chop and with wuna family member dem dey chop. So all man yi office, e get to be clean. Mami, make we hear Oga Ali Anugu wey na DO for Kumba 1, thing wey e talk. Decide for comot because I notice say population dey think say clean up campaign na for close their business go, then for 12 o'clock dem come back and then still meet the environment dirty. So I decided to come out and involve everybody, all the commercial motorcycle riders, all the taxi men to participate in the cleaning of the town, because I dey tell dem say na their office that, na place wey dem dey chop. So you cannot eat in a dirty environment. So it is an exercise wey I dey call on everybody say na all we get for join our hands for keep our town clean so that we enjoy a clean environment. For fight coronavirus, no mean say you go wash hands, you no salute person. No, it's not enough. Keep your environment clean first thing. Yes, Oga Ali Anugu, sabi say wetin, e be DO oga kwata kwata for Kumba 1. For Kumba, dem know yi like say that DO wey no dey shidon yi na for office. That mean say wetin, man for field. Time for clean up campaign, e dey dey, time for school, all time, e dey dey. Na our tori man begin dey tori we that one from that side for Kumba. But so so inside Southwest, make we leave Kumba small. No be only Kumba dey, we go go na for different thing now. So make we take Buando first. Man, for make we take Buando. I think say we get Buando for that side, na side for Buea. We get Bwando village for that side for Buea. Make we talk first before we comot go enter for Moungo Division. Yes, wetin happen for Bwando? Wey if we get picture for Bwando, wuna sabi say wetin, Bwando be be na one of that village wey e dey so fight e begin dey for dey plenty for seka say wetin, since man wey be na oga kpatakpata chief for that side e be die, all yi pikin dem, all man be wan be chief. That mean say wetin, three of dem be dey, na fight e be be this. Dem dey fight na say wetin, man say e no go leave am for yi brother, man say yi sef sef na yi go be chief after yi papa don die. Some one even no be be na even that man yi pikin sef sef. Some one dey still be na pikin for the family, the royal family. All man begin dey fight. Myself say wetin, dey try do small talk, do small talk. One leave am talk say so that make peace e go be. Two people dem remain lie lie to lie lie. Man say na yi, man say na yi. Mais so so so, as how wey wuna dey hear so, dey come do talk for Kumba, for Buea sotey sotey sotey. For last end, the one man e accept say e dey so e go leave that palava with the different man. We go come back for that palava. But this one wey wuna dey see am so, na for that side for Moungo Division. Dem dey that so dress like that side for Bwando, but this one na for Moungo Division. Who be dem? Na people dem for Bafoume. Bafoume people dem, dem dey the other side for Njombe Penja and for Loum dem or for Moungo Division. I be wan make wuna see big big camion dem wey e go comot. No be only for the palava, dem be comot with big big camion dem wey wuna dey see am so. That big big camion dem wey wuna dey see am so, na thing that e be make the people dem comot. Dem comot say wetin? The camion dem dey carry thing wey wuna know say na latérite. Dem dey go fix road dem for different different side. Yes, wuna see the big big motor dem. Dem dey comot na for their side, na for their village that dem dey come carry. Wuna sabi the ground well well. That one wey wuna dey see am, dem dey pour for road dem so, make am for their place, but sef water dem no dey gree dem. Dem go move that thing for their place, come fix side dem for Douala, fix side dem inside Yaoundé. Their own road dem no get am, sef water dem no get am. Na why that papa dem comot for that side, dem dey talk say wetin? Na bad luck for dey for comot for the village, na bad luck for dey for village wey all the thing dem dey comot for dey. Wuna too, wuna no dey fix we how? Sef wey for call our name, wuna dey call we na with a different name wey we be Bafoume people. Wetin dey happen? We no get too right for say wetin, make wuna give we small small fine thing dem? E be vex dem sotey wetin, dey comot, dey put all their vex. That mean say wetin, this one no be na waka for vex, as how wey my man be dey talk yesterday, and Gan Eric dem be dey talk for Facebook yesterday. This one na shidon for vex. Make wuna hear pa e talk thing wey e dey boil dem belle for that side for Bafoume, for Moungo Division. For Bafoume, Bafoume wey don begin for Loum, sotey for Nkwangsi. That we don born pikin dem wey dem don know say dem don know we. We say we get that thing wey dey for we ground ya. No man no know we. Dem dey come take am so dem dey go. Na so we don should talk say wey how we go get thing wey we papa dem don leave am, dem come take am, na take am, na take am so. Na that thing don make we stop today. If a man wan take am, we never talk say dem no take am, but dem know say countryman dey, country people for dey, chief for village dey, with yi pikin dem, with yi notable dem dey. Dem dey come take am, na take am. Road no dey, no, we no get no road, we no get no water, no thing no dey. If you wan make carte d'identité, dem go tell you say you dey na man for Bonanda, man for Njombe, man for no. We wan say, if you wan make carte d'identité, if you wan go for police, say make carte d'identité, dem put name for Bafoume. Say dem know say Bafoume people take dem dey. Yes, na shidon for vex that for people dem for Bafoume, dem be na people inside side for Moungo Division. Sef mami talk say wetin, e dey like say na bad luck catch dem wey dem dey suffer. Thing wey talk say wetin, dem dey push dem na that so for back for back. People dem dey profit for dem. E say their pikin dem get diploma plenty. That mean say wetin, dem get different certificate dem, but sef work dem no dey gree get inside this country. Wuna hear mami e vex. We no be Bonking or Abo, we be Bafoume. We no dey profit no nothing. Na other people dem dey profit all thing wey dem don meet up for we. Dem dey sell we how wey big fish dey sell small fish for water. We no get road. We no see how road dey. We no get am. Gravier, dem no dey fix we own road. We own road, if we wan waka so, we full full broke. Na other people dem dey profit for we. Pikin dey go school, chop no dey, no nothing no dey, work no dey. Na dem tanap for my corner so. Dem get brevet, licence, bac. Dem no dey take dem for work. We wan make carte d'identité, dem talk say we be Bonking. Dem no know Bafoume. Yes, na vex that for mami for Bafoume wey wuna don dey hear. The one we get am na because our tori man Jacques Mulo dey for that side. Yeah, we come back for Buando. The one so na dance for Buando. Sabi say wetin, na one of the villages dem inside Fako, and dem comot today, dem dey knack gun. Dem be don comot plenty time dem wey the man call say wetin, me I be head boy for the village. Dem comot, the man too wake up call yi own people, me I be head boy. Trouble matter be dey for that side plenty. Sabi say wetin, e don tey wey e dey so head boy for this side, dem call am say chief, e be don go see ancestors dem sef say wetin, man e no be wan leave am for yi man. Trouble be dey for there sotey out of the three dem, one kam leave am. E wan be na remaining two dem e worry. DO talk say wetin, e no go do for Buando say wetin, na yi don talk say e don choose one or e don impose on one, so that palava go dey say wetin, abuse for tradition. Dem must do thing wey dem call am say village consultation. All man put head together, make one man comot so that e go be head boy for village. E push am for front, na Oga DO that for that side for Buea. E push am for front, push am for front, so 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 the matter wan kam sotey na two people dem remain. E call head boy dem for Fako chiefs, that mean say wetin, chiefs council wey na Chief Dike dem. E go for this side, dem go for this side, dem look am say wetin, we for Bakweri land, wetin, how we dey ever do? We dey do na so, we do na so, so that make all man go dey like one man, thing dem go dey go na for before, for before. So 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 dem wan take dem enter inside Ngumba, dem talk sotey one man dey leave am for yi brother. Dem comot man wey get so e get for be na head boy. Na so country people sabi say Buando no be orphan again. Buando dey so, dem already get their head boy wey dem don do other work inside Buea. Make wuna hear DO, how wey chakara, how wey e work with different people dem inside Fako for say make the thing e happen. Because dem no wait for long before dem wan put their new chief. For other villages, we dey witness how wey infighting dey spoil the whole matter. Dem wan put chief for some village, fight dey comot, people dey cry, people dey die, e dey wait long long years dem. But for this one Buando village, within less than 3 months, dem don already be fit for put new chief. Dem don show we sign for responsibility. Dem don show we sign for maturity. Dem fit have misunderstanding, but dem be strong for make the real choice on the real time. I think say amongst all the village for Limbe 2 subdivision, this is the first ever village wey don succeed for give we new chief in a very short time. And we dey expect say the young man no go bring young man thing dem. The young man, as e don work long beside the grandfather, e don already learn for see how wey e go rule the village. Responsibility. Yes, country people, small correction, no be inside Buea subdivision. Wuna don get am sef for Oga DO sef sef be chakara the matter. We go talk say wetin, make dem choose we na for Limbe 2 subdivision wey e dey happen, and Buando dey na for that side for Limbe 2 subdivision. Dem don do am, e don happen how e dey happen. Sabi say wetin, na our man Davidson Maimo too begin dey check tori for that side. E say wetin, we for Douala, we get for sabi wetin dey happen for that side country. Make we chakara tori na inside Douala here, country people. Wetin we get for talk like tori inside Douala here, we go take wuna go na for Bepanda. Wetin dey happen for Bepanda here for this side so, na side that wey pikin die. Wuna dey see so, that one dem wey dey shidon so, small small pikin dem, dem no go gree see their friend again wey yi and dem dey be dey play inside quarter. Wetin happen for their friend? So so palava for maltreat pikin. That other pikin for the quarter dey knack am sotey, dey wan knack am sotey neighbor dem no even come for come helep yi, like one wey we be see am yesterday. Sotey that pikin e die na die. Mais sef sef so, people dem for Kitu dem don come, dem carry the woman wey be dey knack knack the pikin, put the head inside water, do yi all kind bad thing dem. Sotey the pikin kwara. Why e be dey knack that pikin so? We never gree know thing wey the pikin do. But sabi say wetin, we don send our people dem, dem dey for this side now so, dem dey check sense for the tori. Dem go come back, we go dey chakara the tori. Country people, sabi say this thing e dey happen na just now wey we begin knack wuna this same tori. Wuna sabi the boy wey we show we yesterday, yi name na who? Brandon. E get na which age? 2 years and a half. Wusai e comot? Yaoundé. E dey wusai? Douala. For sika wetin? Holidays. For say wetin, make e come chop holidays with yi brother. E wan come, e be na bad holiday. See buttocks, no be na tomato dey put am for dey, na blood that, na yi skin that. Wetin happen? No be some sick, na beating wey e receive for yi uncle yi woman wey dem don come for come dey shidon for yi house inside Douala. Sabi say wetin, we begin knack wuna yesterday say so so because say the pikin don dey piss for bed, dem knack yi so sef, dem take sometime na knife put am inside fire, dey touch yi buttocks with am so, and na yi grandmami that begin dey cry. Bad day dey with dem, pikin wan start sick. Even the big sister too wey talk say wetin, make wuna no dey beat my brother so, better wuna send we back for Yaoundé. Dem knack yi eye, how yi eye dey too so, better no be dey with dem. e wan be so how wey God dey ever do yi thing. The pikin dem, dem dat so dey alive. Tori enter for their grandmami call, na their mami this. Their mami dem comot for Yaoundé, run na run come for wasapito. The pikin dey for wasapito inside Douala here. But thing wey we wan knack wuna as tori for here today, so wetin we don dey do thing for follow up. Tori dey talk say wetin, mami wey don knack knack dem so, wey na woman for their uncle wey dem dey stay for here, dem dey see look yi wey don take Tokyo. Kito people dem dey look yi outside inside Douala, outside inside West Region. But papa wey dem be don take yi go put yi for back counter yesterday, dem dey wait na say wetin, make big man e sign small book so that make dem take yi go with am na for New Bell prison. As how wey the mami begin dey knack we, na the pikin that all yi skin na wound dey for yi skin, blood dey for outside. People dem don talk say wetin, na very bad thing that wey the man and yi woman dem do am. That man e go go na for New Bell. Sabi say wetin, when you comot for gendarme, for police place go New Bell, na bad that don dey follow you, na prison matter. Yes, country people, so so for the arrangement before we wan take the next element. Sabi say wetin, for the arrangement for say dem dey do bad for people inside Douala for Bona, that mean say for Makepe. I don dey knack wuna tori say, ma wey we do one man knack some small tori for Makepe wey e don dey happen say wetin, for that side for Makepe, dem don rape some pikin. Yes, tori for Makepe na say wetin, for that side for Makepe, Misoke, say some ngondere, sabi say wetin, when man be 16 years, e don already be small small mature. Now so e wan comot say e wan buy yi clothes, e see that boy dem wey dey ever waka dey sell clothes dem inside quarter. E say wetin, wuna get this kind colour clothes, clothes wey dey make am so? Boy dem say all one wey you like am, the one wey e dey for your heart, say wey you never gree talk am, na the one wey wuna get am. E say wusai e dey, I wan buy. Dem say wetin, e dey for our house. Follow we go for house, house just dey na for back here. We go go show you that one, you go pick am. Girl too comot go follow dem. E wan reach stand na for outside. Dem say wetin, enter for house, make we open na bed, make we begin dey move move clothes dem, make you dey see am, so that you go pick pick the one dem wey fine with dem. Girl too comot, take yi foot, take yi head, enter inside house. Girl for 16 years, dem hold yi one time, lock door, chop the soya dem too for dey, chop am well, chop the soya well well for dey, take phone again, call their two friend dem, say soya dey. Two dem come, na dem four, dem hold that pikin for that side for Pont Cassé for Makepe Misoke, chop the pikin soya for dey so sotey wetin, so so bad luck for dem. News e comot for outside one time one time, dem don come catch dem, na for back counter dem dey na so, country people. Country people, na so make we do small the one wey dey do na say we dey run na course. The one so na for Yaoundé. Sabi say wetin, palava for inside country wey dem dey talk say biometric ID card and passport. Sabi say wetin, house for fix am, e don open already inside Etoudi. Na Etoudi wey na some quarter inside Yaoundé wey the house e dey. Dem dey talk say wetin, na so palava for say make you fix ID card today, stay 4 months before you take am, or 1 year, e no be again. Na so na palava for computer, kpa kpa kpa, na so your ID or your passport e don already comot. Na house that wey dem show we yesterday say wetin, house e don be, computer e don be, chair dem don be. Na people dem that dey talk say wetin, dem shidon for dey, dem dey wait that so na you and me for say make we come give dem command so that dem go fix our thing e comot. Mais sef so price for passport e never do so so go down. Sabi say dem be announce say wetin, e be don increase. Some one dey talk say na 120,000, some one talk na say na 130,000. But na so so so, but dem dey talk say wetin, you fix am now, take am now. Yes, country people, course wey we dey run today, we go dey talk now na wetin, we don talk the palava for passport already. Madam, I sure say we get now na thing for newspaper. Newspaper talk say wetin, Guardian Post newspaper wey na the number one wey we get am today, e dey talk say for the palava for Talk House, that mean say for CRTV inside Yaoundé, dem dey talk say wetin, say big big man for inside the house, e don talk say why dem be, e don explain why e don make am say wetin, for that thing wey dem don appoint big big people dem for the house, no man wey dey talk English dey for big position. Sabi say so so the newspaper, other one dem be talk say wetin, people dem wey dey talk English for that house, dem be dey vex say dem don do new appointment, 17 position dem dey, no man wey dey talk English no dey for inside dem. Na so big man e don talk why e happen so. So so inside the paper, e talk palava for Prime Minister Dion Ngute wey e be don give commandia for man wey e dey na man for National Communication Council, that mean say e be don put yi for chair. So so for the palava, e talk say wetin, palava for train wey dey carry people inside Douala Yaoundé, na so e don be different. That mean say, e say Nico Halle, e don talk say wetin, Simon Achidi Achu na man wey be live yi life correct. That mean say e be do all thing wey e be get for do am for the way, even how wey Simon Achidi Achu, wuna sabi the pa fine how wuna dey see so, that pa wey dem get for bury yi so so tomorrow inside yi village for Santa for that side for Northwest. Other paper wey we get am na The Voice newspaper. The Voice newspaper that so talk na the palava for Simon Achidi Achu. E dey talk say wetin? Simon Achidi Achu, as e funeral e don dey come for tomorrow. That mean say wetin? The people dem don dey talk say e accomplishment dem for the country dey plenty. That mean say different different kind people dem don dey talk their own kind thing wey dem know about the man. Man dey take e own kind thing wey e know about the man. People dey talk say wetin e don do big big thing dem inside the country, even how wey e don die, dem dey go that so for go bury. So so inside the newspaper, wuna fit see how wey Minister for Basic Education talk say wetin? E don score goal. That mean say wetin? For e own ministerial department, for inside academic year 2020-2021, thing dem don dey waka na fine fine. Why e dey talk say thing dem don waka fine fine? So so inside The Voice newspaper, wuna go see that arrangement. Last newspaper wey we get am for the weekend, the Friday, country people, na that Cameroon Insider. Cameroon Insider talk say wetin? Governor for Cameroon, e don wear e shoe fine, hold hand fine for fight HIV, for fight tuberculosis and for fight malaria inside the country. That mean say wetin? E hold hand fine for fight tuberculosis, for fight malaria and HIV. How government e don tie e skin fine for fight this sick? E don get 164 billion francs CFA wey na grants wey dem don get am. Wusai dem get am? So so inside the newspaper, wuna go get am. That mean say wetin? Dey still talk say wetin? People dem wey dey don dey write GCE ordinary and advanced levels, first school leaving certificate, GCE ordinary and advanced levels, technical and general inside Northwest and Southwest, number don increase this year. Na that so that newspaper e talk. How many people don increase? That so inside Cameroon Insider wey wuna go sabi. Country people, na don bole tori, I no go stop for dey thank wuna plenty. Sabi say wetin? Plenty of wuna don dey support we, and all thing wey wuna dey talk, we dey see am, especially even for Facebook and one day wey dey call. We dey talk say wetin? Tori go continue tomorrow for Pidgin Debate. Sabi say wetin? Na for 12:30 wey we dey ever gather for here with the country people dem for corner side for knack tori. Madam Wafo, na yi be dey for techniques since Monday wey Kapu don try for say wetin? Make wuna no shidon wey tori no dey, try for hold the position for dey knack tori. Malis too dey for corner and Zephyrin too dey. The last channel, na yi be put camera for my skin. Country people, wuna hold am tight, wuna enjoy wuna weekend.